Allah bukannya anak kijang nambah lari malang bukannya anak kijang anak rusak tuane di dalam rimbo oh anak rusak tuane di dalam rimbo det penei nambah dendang bukan dari yang tekanan nasib nan sarupo laiku otolang wana larusana sekali lagi ini di dalam bantai anak garing di dalam bantai matilah di lamun mama lalangamun otanganai karyang pasang ladusana kang ngarang lanyang atuwe
manunggu angin komanda ari tangangai rao jadi latamani di bangau ndak Ko ujung tanah malaya tanjang kapau memandang bulia siang hari pantun jedendang lata lampau kini je kaba panyudai maei kalau jadi malah kita maramba biduk japun pandayan japun laikan sultan naminula anak tuanku siawanda balai tantang warung oh ampun baribu kali ampun kalau tasabi dinan salah samudiasa kana wana awak wasalo tuwo mudo indak guno malah dirandang kacang diambil bamban nambah bungo oh indak guno dirantang panjang disabik sang adola rusana onahan palaguno Anau kete saganya rapi kondak rapi tolong rundukan babelo jalan di banda jalannya simpang tigo awak nangkola kurang pandape kondak rapi tolong tunjukkan kok dapet diuji jangan basosok kita pada alam mandanga basalo kasadanya
kok tagak laurang malari tapi jalan rami balai dolurang salido kabalai dusana rang bunga pasang kakawan sarato nantuo yaudana dan pasankan kalau ada namu sarupo jangan basumo tapi rawang kok labe buahnya malah limau puri manurun sajo kalamba mandapek talu saembangan kiranya talata di tanah liye bagolek jatuh ke ate batu kadusana malah ambu bayo kini ko malah tolong dangakan urang dak jale didendangkan badan jemato ndak mali kok bong guru indak tahu banda urang malah dan bandaan jalan kaili simpang tigo kotorana jo ladang padi kabakawan nandi kaban kok bohong nyo awak nak satu samu di dangangai onanta jadi ambillah talang malah tapi jalan sedang kamelulai bawa lagi bamban dalam rimbo di masa jurusana mandanga kadusana laden pasankan sadang tuangku yo pangulu bersifat gawa lagi di dalam bacuri Iyo sulasi malah di tengah ladang jelak bajelo sularonyo Samu mapikir kita sama seorang camu di danga malajo isinya Indak dikili malah tapi kain dijahit tantang kapalonyo indak dicari kana lain barang takana disabik sayu kambelu malah rempantoan labe buahnya limo puri ramu-ramu tawang karimbu kaili tawang manyubarang Kana mandanga malah ambo tanyuan sabalun kawa kadisabi ko ado namunan sarupu jangan lo bengerang badan seorang
Dari pagi urang ka babi dua tari kalawitan wanta kabamba labamudo seriabi curito masuk danga daerah tampe kajadian samu di cangari hari tanya kita bilang malah tampe tak jadinya di sawi dusun Jonagari di mana malah tampe diamnya kita sawi di dalam curita di mana malah tak jadinya kalau diranga kabayo barito seorang nak taruh seorang bukit tinggi iya kok dibilang sawakat itu biar taruh biar birugo kabupaten Agam Bukit Tinggi di di sinan malayo tak jadinya dietong malah palakunya kalau dibilang malah nampak lakunya kok gadang tentu bagala ketek tentu kawanamu baitu bana kok dietong namu palakunya kalau naninya malah nanta jadi urang tu jale laki bini kita bilang namu suaminya siapulah namu suaminya bak namu buyang si muslim si mus panggilan badaninya kok dibilang namu orang rumahnya bak namu piak sinaromi Masyemi malah kepanggilan namanya baitu bana kok dietong deuntang teka diala kini ko malah kok dibilangkan nyadu baranak seorang anaknya jali padusi iyo bau 5 tahun bak namu piak Sapriani Baitu bana malah kok dietong anyi lah batang sama batang batonjo anyi kamu aru batamu dulu dagang sama main etong maei untang lainnya Samo maetang lulu nasinya tapi usau malah olunya
Sawakatu dapik watamu buni kawanyo yo kawawarito padusinya wakade sayu ada luri bukit tinggi disinan mangkok watamu naninya si muslim tadi jadi tukang angke di pasar aku yang indak lamu malah ukatu itu naninya malah kok dibilang samanja anak bau umur 3 tahun kiranya malah upiak siemi sarato jainya muslim barasaki malah dipandang baitu wana sekutiku talikan iyo sadang panjang dapet pangabek kayu nangkong kok rasaki malah lai kadatang dak ba pintu rasaki tibo indak lamu malah dietongkan ba abana tando barasaki babuwe rumah sabuat tabali tanah satumpa batok koloinyo di pasar baitu bana kaduonyo deuntang teka diala kita bilang lainnya kaduonyo naninyo upiak sinaromi siembi malah panggilannya ndak lamu kita bilangkan agak deinyo siemi tu awak sadang di toko bana datanglah kawan badan dirinya bak namo upiak sulbaida ida panggilan badannya Sato tibo inyo di toko nangko nyo baca assalamualaikum waalaikumsalam dekat emi la masuk ida ke dalam nyo duduk ate kurisi Sato nyo duduk malah ate kurisi tangan tarampe ate meja nanelok sajo nambah kaji buruk katibo ndak bakana indak lamu sawakatu itu bakato inyo ida tadi lagak sanang bantuknya emi dipandangi lawarasaki dipandang matu baitu banawan Sato disabi sarupo itu bapikir malah mandang akato yo cikomi kalau usao yo ko ado rasaki kalau nyo datang baat tandonyo barasaki tabali tanah satumpak tabuwe rumah sekutiko batoko emi macam iko tapi dicalik pandang matu ado yuo salah emi Ba'ayu malah salah emi ya muslim indak sajodo tapi kondak picayo kabadan diri ambo bau lainnya sama makan lataan kacu deket dinding baitu bana katanya ko indak picayo katu ambo calik besuk diri ambo kini tanpa saja mencong ambo mandanga kato rupo itu tapi kis yeminangko patwi ranggala birlo awak bair yang awak naranggalaan baitu kato kok dibilang kato sampai dalaka paramisi turun dari sinan satuinyo manyabwi keluar dari toko paramisi mimbo pulang kato ida tadi tinggal emi jo anaknya duduk berpikir sakutiko tamanong tinggal mamikian antako ingi ya maei sawan tua lai koe
Indak lamu madietongkan mendanga kato kawan itu nyetuti toko nanggadang pintu toko ala tutui anaknya bau rencana balik pulang hari tape yang 3 malaki patang menunggu oto di tapi jangan ngalan mencali inyo kiri kanan satu mencali kiri kanan kadatang oto tambangan pasar satu tibu oto tambangan pasar waranti tantang siemi oto waranti malah lanai anaknya pun di bawah juga satunya di hati oto balari kita bilang kita bilang menuju pulang ke rumahnya oto tambangan dari pasar panompang ado hati oto dek lamu oto balari iyo to balari kancang dang lari ne 80 adang 90 indak di jalan di palamu labu gadang ala ditampu labu ketek siku basiku indak di jalan lari palamu kain cawu panjang 9 laput tayelu lari burandu dari jauh lambe di jalan nan dituju de hampir tibu baawana malainya tibu kok dietong satu nampak rumah kok dibilang oto waranti tapi jalan satu waranti oto tapi jalan lah turun ninyo eminangko nyobai angko soto sekutiko anaknya pula turun pulo kiranya oto pai emi tinggal lainnya malah sekutiko inyo tarik ke rumah malah emi tadi satu tibo inyo di rumah anak bermain di halaman emi memasak langsung di dapur menunggu langaki kawawali la pulang kiranya hari barewang patang de hari kamalaki sanjo nanemi di rumah sudah masak nasi jo sambal nyai dang di ate meja menunggu suami pulang satoinya menunggu malari malaki sanyo duduk menunggu di kursi anak bermain lakeinya baik tuana malah kok dietang de untung teka diana mencari anak kailaman nampak ayahnya pulang dari pasarnya kaja ayah di anaknya satu tibonya laki ayah anak tamanyo kanamonyo dari ketek mas sampai kini badukang anak yo ayangnya
Satu baru kuang malah jo ayahnya inyo langsung ayah jo anak tua di rumah satu tiba di hati rumah Bakato upiak sinaromi ande udah katanya dari tadi ambu di mananti lalapa pari di manunggu Makan kita dulu dah katoinyo emi tadi deknya malah si muslim dek takwi je bini kabatangka dek takwi je orang rumah kabagadu tapaso baturi kato bini di Satunya baru kuang malayo ayahnya iyo tarui ke ate rumah satu tibo di ate rumah bininya duduk dekat kurisi satu tampak inyo lanai bakato sekali emi tadi de udara ngakam mula dari tadi ambu di manunggu dari tadi di mananti Koto tanga malayo aye watu menurun tari katapian dari tadi dai emi di manunggu lalapa parui emi manantian dai Kini wa itu dah katemi makan kita dahulu nasi latai dang ate meja wa itu bana kok dibilang satu manuri kata rupo itu dangakan bana lah diudah lepayam bo di mananti lalapa parui katoinyo Ode inyo muslim came kabat tangka jo bininyo came kabagat dua jorang rumah tapas baturi kato bini di Kiranya duduk di kurisi ma baitu wana kok dibilang anak dipaluk malah di si muslim Dicalik malah nasi jo samba kalau disalik nasi jo samba taraso lapa kok dietong yo makan ninyo sakutiko sadang makan malah jo bininyo sarato laju anaknyo Awak sadang lama menyuok nasi dicalik nasi ya layo putih kalau dicalik samba sangat lamanya sadang makan kadibilangkan mencali emi kadindang dakek kaco iyo dipandang malah suaminya Patui gala urang memandang ambo bilo bairiang jo suami baitu bana katoinyo buruk talabir dipandangi Badan hitam lah cabuk pulo iyo rambut kusui baju lakumu pane hati emi mencaliknya manguretangnya sadang makan iyo coy itu nanti bilang nyo basuh malah tangan di emi tangannya basuhnya tagak langsung dari mata sampai duduk tundaknya abian nasi sapiriangnya tarui ke bilik dalam satu tiba di bilik dalam ambil kain kampu gadang bagolek tidur ditampik tidur di sadang bagolek malah ditampik tidur naninyo malah kok dietong muslim tadi iyo naninyo tinggal jo anaknyo dakek meja makan satu dicalik rupo itu anak takaluk dipaluknya anta agak ademi malah cuiku anta sakit badaninyo anta kepala nalagak panjang tapaso di kumpuan piriang nang kumu anak takaluk lawaru kuang batuti nasi jo tudang nasi nyo anak takaluk sekutiko nyo tari mang nukuang anak kabilik dalam satu tibo di bilik dalam ditapati emi sadang lalok satu ditapati sadang lalok bakal lumun jo kain kampu gadang
Laloknya malah kumari tangguang mamu lintang tidur ditampik tidurnya imbau deinya emi tadi di Ba'akato malah si muslim imbau malah ukatu itu akato muslim imbau mi jago lah. Kau anak di mari lalu kau melintang tidur kau mana dapat tidur anak lalu doa itu bana kato inyo si muslim omandanga kato sarupo itu jangan kababuni si emi tadi manggari de indak badaninyo ba itu bana malah badan si emi itu iyo bapikir muslim tadi antas sakit tu antaramam dek came malah bagadua je bininya nyo tiduan anak ditampik tidur manjulai kaki sabala seto manjulai kaki sabala rencana si mustu tadi kamalangka madok keluar dari bilik dalam Satu mulai kaki dilangkan nyopaci tangan di siemi bakato siemi tadi kurang aja kurang mengerti ndak berpikir katanya risiko anak bagolekkan kok jatuh bekoinyo ke lantai lah jale piti tandeka mau be ba itu bana katanya tadi satu disawi rupo itu paya gadang kapalo udah nama sandang babana lai di kapalo tapi ninda elok ndak bapikien ba itu kato dari emi tadi tapana lainnya malah si mustadi ba aloi ndak katapana nan salarwi salamuiku lunado kato kasacuiku Bakato malah si mustadi odek kanduang danga kamula iyo ciko kato nabasawi atau adu asong dari urang baitu bana kato inyo mandanga kato rupo itu batamba paniati ndak adu urang nama asong ndak adu urang datang mengecek namburu dake ambo tumbuh di hati ambo sorang Ambo ndak suko wanto eko kok salari salamu eko lah 3 bulan ambo dibapiki batendek-tendek pangana udang kok ndak suko katuan ndak suko ba itu wana katanya diambo ndak lo kabapiki bana anak seorang kata kadang juo itu kato emi tadi Bakato muslim sakutiko oemi danga kamula da olu bansan botapak tikini bapiti bantu iko lagak tadorong emi kaudang bapikir lami kok kamang ecek baitu bana kato inyo mandanga kato rupo itu indak tawadu ibu hati rasu kawaa kato emi mantuk kamausi diri ambu Batamba pane hati emi ndak paralu lamu mangecek baitu wana katanya lamua ambu mencalik lamua ambu memandangkan baitu katu emi tadi ndak paralu ditanya lain batangka lainnya laki bini baitu bana kok dibilangkan Ba'akato si mustadi na orang daduk dalam rimbu ditutu sadang ke dalam tanjung ukatu tago bantuknya napa guna kok litak jale karang buang Marapalang wala di dalam padi sulasi jelak bajelo lain bantuknya langgam kini kok ala bapiti Ambulannya buang saja detwene
Indak lamu malau katu itu bertangka sampai malam hari bermacam-macam nama sabi. Ndak berpikir dosa bantu iko itulah kata si mustadi. Danga kawana la diemi da olu bansok kini la bapiti la jali ambo kababuang. Bertambah pane hati emi mandanga kato dari si mustadi. Ba'a katole dari emi ndak paralu mana disabik lamu ambo nak suko do wanto eko ambo nak niyo lei katoinyo. Jang kato di papanjang jua carikan ambo malam kini berkarek rotan badan kita. Kok lamu sabantu eko sansaro bedo salamonya. Baik tu mana malah katanya kata malainya kini si mustadi bukan yang takut demi bamban kawan kale ibu dipandang tabing kuang. Oh bukan yang takut jemi cari ibu nang ketek balung gadang. Baik tu kata dari muslim dia. Pandir dia badanang bodoh dia di kabalo sadang orang gadang batingkit narang buwe lenda ibu orang do maningga ang baru anak sajo nanado. O came pulo di maningga niyo ndak ado pikir di kapalo paya gadang kapalo basandang ambo ndak suko do katoinyo carikan ambo malam kini. Kondak namuang mencarikan ambo ribu sapanu kampung dak tau di malu badan nang baitu bana katoinyo. O di rada yo indak kata rada batang indah ruang raba mudo ndak mungkin dapet do kaditaga keceknya kambo kareyung. Baik itu lami katanya kalau menurut cara agamu ko iyo awak kawa cari ko iyo awak kawa pisah ko ndak ada sasi bacari. Oh indaklah cara agamu baik itu kata darinya iyo emi mandanga kata sampainya lah turunnya japik kawan sabala rumah dia. Tabao kawan malah sabala rumah iyo namanya Sulbaida satu tibo di rumah emi baca assalamualaikum waalaikumsalam kata menanti. Olah masuk idaka dalam ba'a ko bagado juo mus malam mari ba'a baletangka juo laki bini cuitu sao datang cuitu rasa kitibo manga batangka malam hari. Aitulah dida kata si musko rasaki jadilah katanya tapi emi meminta cari you. Oh masuk sekali kata ida kok manurik muscaro agamu kok bini lah meminta cari tantu yo tepasu dicarikan kondak dicarian badoso pulung. Baik itu kata malah dibilangkan tapaso juga kamanya cari kini baik itulah diemi kok nyampang ambo cari diemi rumah nama kamu tingkit malu sanak berang laki ambo. Oh samanja awak lah dulu barasaki lusana berang kamanakan bangi ndak ada rumah ka ditingkit membana lami ambo malang kini. Oh barisuk pagi lambo carian baitu kato darinya bertambah pani hati emi mangalo barisuk pagi turun malam ko dari rumah ambo. Ndak bisa bantunya kabatan naninya malah kini muslim tadi ko iyo mi awak kawa pisah di awak tinggal di ranah Minang tentu di bawah cara adat Minang.
O pancarian salamu iko dibagi dua kato si mustadi bertambah paniati emi pencarian anak dibagi sadang kerajuang tukang angke pembali rokok diang lenak cupi malah lo usaho kawasimpan ba itu mana kato emi oh indak dapet do pembagiannya ba itu bana kok dibilang kini ba itulah demi kiyo kapo bana kapai piti balanjo indak adung indak bana mi dapet pembagian agi la piti mi kabalanjo ambo ndak dapet piti tadi dimangke lapaya sajo badan ambung manguretang emi sakutiku nyopai rakik lamari gadang nyobeyong kunci lamari satu tabuka lamari gadang disangko si muslim piti emi mambien kiranya pakaiannya paseraan satu tasera di ruang rumah nyimbau sekali malah si muslim kasih kong lu pilih pakaian serak tua apa itu mana katanya kini oh satunya sawi macam itu kondang pilih ambu baka pakaian ko itu bana katu emi cami denyo kaba baka pakaiannya bajalan muslim lambek-lambek kumpulan pakaian nanti serak jatuh ke dalam air mata Tuhan kini wa itu malah yo demi ko iyo ambu malah kawarangke agi latas mi gak sabua palata pakaian ambu oh pandainya mengecek bantu itu bakato sekali emi tadi ndak bado tas nang kadi minta ndak aduang membalik tadi siko sabua sajung jo aka dibungkui le pakaian tu nyobungkui saju jo kain sarung satu dibungkui malah jo kain sarung tagak sekali pada muslim mana lami pada nambu badisuk pagi lambu pai ke rumah ndak ado ambu tingke waitu bana katoinya oh ndak dapet bana do diemi barangke malam kini ju ko ndak barangke dari siko mbotalo weko yo sapu ko ba itu bana katemi ko iyo mi ambu malah ka barangke de anak tamanjo kawatinggan para misimi mencari anak sedang lalu anak lalu kawatinggan di satu tiba malah laki anaknya sedang lalu anak dipandangi nyepagui malah dinya muslim tadi kato dari muslim onde nak kandung katoinya oh baraso ibu nak laki ayah kok tahu lah sarupo iko balun tasasa oh mawangu rumah dona iwa itu anak kato ayat Tuhan itu lainnya malah semesta disadang merangi malah jo anaknya indah disangkur nak kari-kori pupuk silandua makan padi nak oh indah disangkur nak sarupo iko sadang bapiti mandil oh ayah suruh pai na oh jatuh badare malai matu denya si mustadi ndak tawado tangi badaninya bakato ka anaknya wasana dia tangi jaraja na tanah taban si mantuang ladi bukit putih ona oh tampe bapijak besok dia anak koknya taban tampe bagantu
Vedo putri na vedo la pau sama pau yo na batang ketuko dalarimbo na vedo yo ayah jauh sama jauh bila masanya Rawasuna Iwa itu anak kata ayat Tuhan Sadang menangi malah serupa itu taga emi laki pintu Maria inyo di sinan onde muslim kata inyo jalamu banang laki anak ambung Beko pindalo buru angkana ambung Satu disabik macam itu Tagak sekalinya dari anak tu keluar dari bilik dalam Bertambahinyo kata dari emi tadi Barangke lalai katanya hari malam semalam itu Ndak bisa bantunya kabatan Tapaso juga kabarangke Itu kata dibilangkan Wanta kawa badan diri malang dak dapet ka ditulak bini meminta cari juo mae itu bana nasinya Tuhan Ndak lama malau katu itu naninya si muslim tadi Kini ba itu lami katunya Kok dirada ya indak kata rada Batang indah ruang raba mudo Oh ditaga ndak dapet kaditaga Nanemi meminta cari juo Kok iyo miawo kacari Kok iyo bamban badari Batang katuku raba mudo Ko iyo awak kabacare lenda ado sasalan tibo baitu bana kok dinyo malasi muslim O diemi baitu pulo kotolansi bale salasa sekabik saju malam mali siria Ola dapet lo diemi mangkok manyasa dak olu cami ndak kabuli Tuhan Kini baitulah demi ambo kok turun dari siko Kok ndak baimbo beko dari hati umma Ambo di sinan cari ambo jatuhkan Di laman talak ambo jatuhan Oh satu sampai katu di sinan jam banyak kecek julemus kata inyo Kok takana ambo di badan nang Kok jauh besok semua jauh Kok takana di badan diri muslim Obiang bocubo tajun semua Baitu kata dari emi Tapaso muslim turun di rumah tu Datibo inyo di halaman Jangan kamanuri malah emi kailaman Main bau ndak ado doa te rumah Namu disiko cari kawatinggan Nangka kayu malah bapantokan Pulau Sabak maadang tiku Di balik resol Pariaman Kadusana malah ditanyawan Tapaso Sabak malah da olu Nombor 1 malah ditinggal Di nombor 2 kita jalankan Ramu-ramu malah di kota tu Jatuh bajare malah sularo ate batu Ayu kayu raba timpung Di nombor 2 kita jalankan Tinggal nomor 1 Kita masuk ke nombor 2 Batang katuko tanggal ladang batang kayu di dalam rimbo Kok lesamu menanti mendanga badan kok sanang samu di dangalo Kana boladu
Padang tampak jaya batu tawabang jalan malah koto tuong tinggal kano di nomor 1 kita masuk ke nomor 2. Mandaki ke ponca aye batu menurun ke simpang 3 jalan gadang nan ditampunya. Oh tadi itu kaset nomor 1 kini masuk ke nomor 2 samu didangalo baritanya. Kambelu malari tapi jalan jatuh badare sularnya. Nomor 1 wala tinggal kini masuk ke nomor 2. Ramu-ramu tabang karimbu jatuh kaili keduanya kini lah masuk di nomor 2 samu didanga baritanya. Dietong malah si muslim tadi kiranya lah carinya sabantu itu iyo kanari malam hari bajalan ninyo sama seorang bajalan malah bagulambe baitu bana kok dibilang talita talete-lete co kacang kaman jalan junjang talita talele co anggang menjalan gunung. Indak lamu lambe di jalan de untang takadi ala antaka mananyo tuju kalau didanga baritonyo tibo di pasa Bukit Tinggi. Hari malam sarupo itu satu tibo di pasa Bukit Tinggi iyo memandang kiri kanan tampak toko malainyo kini. Yo toko malah siem itu ba pangana badaninyo namu kamambaka toko nangko satu pangana tibu kamandam baka sulasi di dalam rimbo jatuh badare sularonyo. Kok dibakala toko nangko tentu habisi di dalamnya sadang berpikir rupo itu tangiang-ngiang di talingo tabayang malah nak kandung tak jadi toko kababaka. Arilah mulai rinai pulonyo cari tampek batadu iyo masuk ke dalam loket iyo loket dulu sinari iyo satu tibo di dalam loket. Nyotari duduk di palanta bagole inyo di palanta baitu bana kok dietong dek litak badan dirinya
Takalok di palantau katu itu sadang takalok kok dietong hari badaro darang siang baik itu bana kok dibilang nampak kukuk candonyo ayam nampak pico buninyo murai ndak siang hari di ayam ndak siang hari di murai badara badarun darun buni tumingi kudo balari tasingkok bantuanyo ambun amku hari badakok pagi di hari kan iyo malah kadakok pagi iyo di loket kanamonyo lah datang otu dari Medan lah tibo otu dari Dumai lah masuk otu dari Jawa dari Padang paling banyak takayui buni kalasonoto kiro duduk inyo bamanong sadang bamanong urang tibo nyo gadabiknyo di belakang mus mangapa manong katoinyo mencaliknyo kabalakang kiro naninyo kawalamu iyo superoto sinario baabana sawa katu itu deuntong tekadiala baaba manong rupo itu atau babagaduang jo bini yang atau batangkang jo bini yang baitu bana katoinyo ndak bagadu doda ndak batangka ambola cari yo siemi kok itu katuang kok iyo cari yo siemi pandi dia badan diri inyo rancak nama carikan mandanga rupo mode itu biarlah rancak biar buruk tapi parange ndak elok baik itu bana katoinyo kok iyo angala cari le namong pai yo udah baitu kato dari nyo kini kironyo superoto malah sinario si Darwis namo pajatu kalau piladang kababelo katukorana dalam padi kok itu danang kaelo yo namo sangaju oh ambo lapai Bekato sarupo itu ko iyo mana kabarangke tagak lale dari sinan menyobao mana si muslim Sabalun pai mana kau tu nyobao makan di kade nasi sudah itu lainnya pai kau to lah naik kau to sakutiko to banamu sinario supirnya malah si Darwis penumpang banyak di hatinya kestoi duit ni masih noto di papa kopleng bagu lambe ditakan gas sekutiko to keluar dari loket ke menuju daerah Dumai badaninya indak di jalan malah di palamu lapi daerah Bukit Tinggi menjalan ke Payo Kumbuang Wiraso di dalam hati anak bapak tambah jauh baik itu anak kok dietong bedo lah pau sama pau cuba dak di lalau rimbo oh bedo jauh nak sama jauh ayah povilo leika basuho na indah di jalan do di palamu kironyo to kencang balari di rangkiang sajo penumpang makan di sinan oto baranti sudah itu barangke pulo iyo menuju rana Pekanbaru ode untang teka diala de ari kawa darok patang de ari kawa darok sanjo tibo di rana Pekanbaru melintir simpang panam onyo tari kajala rengka wakato si muslim tadi biar nak tari dambo kadumai biasa inggo Pekanbaru ko iyo inggo Pekanbaru disiko tentu bisa turunnya agi piti kabalanjo seminggu balanjo sakutiko topai muslim lah tinggal
Tapi ba itu panganainya indak pana bikini malah dapet piti kok le risiko besok ba usao kasanang yuo idri awak nae. Ndak lama malau katituinyo sadang tagak tapi jalan satu tagak di tapi jalan melintasi rencana jalan gadang mencalik kiri yo kanan tiba di tengah-tengah jalan. Oh malang ndak dapet kadi tulak muju ndak dapet kadi rai kiranya datang oto di belakang sedan datang di belakang. Satu nampak sedan datang, inyo ndak bisa lari lagi muju remoto tu pakam bana tabi api lagu banjo aspal iyo pakai cuik bunyinya. Satu turun supir dari sinan kurang ajang kurang mengarati iyo bahkan ndak mati mengarisiko rancak ditampek lain katoinya. Ambo nabakan ndak mati doda katoinyo si muslim. Ambo kini baru tiba pakan baru. Satu disabik rupo itu. Bunyi basonyo urang padang. Wantarang padang pajaku antara urang mahang nan sabananyo. Bunyi katoang kato padang. Memang ambo dah urang padang, tapi padangnya di bukit tinggi. Ijo itu katu dari inyo dek lai samu kini nangko kok didangang katu kulpo itu samu orang padang badan awak. Satu disabik rupo itu naninyo si muslim tadi kironyo iyo samu orang padang nyobao naik ate oto. Manamu si muslim sakutiko deinyo malah supir tadi nyobao malah si muslim deinyo hari badarok patang nyobao kalaponasi satu tibu di laponasi. Oto baranti di halaman keluar dari sedan tadi iyo baduo malah yo si muslim nyo masuk ke laponasi kok lapar tentunya bawa makan kok awi nyo bawa minum. Batanyo malah sudah itu siapa namu sabananyo ba itu bana kato super sedan nama amboda si muslim kampung halaman Bukit Tinggi ambo anak rang birugo. Ba itu bana malah kato inyo ndak lamu kita bilangkan kok iyo sarupo itu tujuan kapakan baru ba itu bana kato inyo leba modal datang kasiko. Kok modal yo dah indah ado kini cuiku lah di udah di ambo bangsa di nagari mangkok pai kapakan bang haru dai. Satori sawi sarupo itu ko itu malah memang iyo lejale yang awak dirantau ko ndak piti banyak nampak ralu nampokok dirantau ko ndak kayo barani pakai kok barani laida barani baitu anak katoinyo ko iyo ang le barani le namu wantan di pasabawa di sinan tampik perkumpulan pareman banyak ambo tuma ketuanyo. Iyo namu badan ambo dah katoinyo pokok le sanang dalam hati biar di luar rasa susah. Kato sampai malah sakutiko di bayi bali nasi di kade nasi nyo barangke dari sinan naik ke oto sedan nyo baru. Satu lai di oto sedan nalai di demasinoto ala masak padi dan gantang pupiknya tinggal di pamatang masini di roda bagel yang kabik bakaja di belakang. Iyo kancang lari sedannya dan ngadang lari 80 dan ngadang lari 90 bunyi sarasala koto baru bunyi lang kisau lari yoto nambah bungka kasih kadatang indah di jalan di palamu di Kiranya tiba di pasabawa batamu pareman banyak batamu malah kasadonyo basalam-salam yo ketua
Nyage tahu malah diketua baawana kato di sinan kuadi ambu datang dari kampung iyo konda adu ambu disikoinyo bisa kaganti ambu baitu bana kato inyo Naninyo malah kini kok dietong kenalan namu tadi ala jale di kadenasi malah kini Osi muslim lanyo sabikkan namu naninyo nampunyo sedan sialo namu sakutiko bak namu malah abang si asbon Kampungnya malah kok dietong indak do di kota Padang daerah pesisir kampungnya di Painan malah kampungnya baitu bana kok dibilangnya tolong orang bantu itu di sinan malah basaran kok inyo malah si muslim tadi dia doan tampik penginapan kok makan di kadenasi Baitu bana kok dibilang de untong teka diala abiari baganti hari di Pekanbaru kadibilang parasiden di Bangkaulu balai kapa Tangalawi tinggalan di Pekanbaru jando di kampung nan di Sawi Jando di kampung nan di Sawi indak lamu kadibilangkan 5 bulan baru sudah cari lah dapet ganti jona lain namu do mata dapet gantinya Ali Usman namu pajatu super operet belok Bukit Tinggi sana ngati malah dapet balaki muda patik tabang malah kayu di Tanjung di tabang anak muda-muda patik nalamu dulunya buang tampak na bujang gantinya Indak lamu malah dibilangkan deinyo masih miko dapet maganti jona bujang Semenjak nikah Ali Usman Yosemi ndak ada menyuper lain dulu super operet belok Bukit Tinggi Oke niko ndak menyuper lain oto saran kan samang Kini ko belok ke toko jo Emi ko sayang kana Emi pandai bang anak otu wene ndak lamu malah sekutiko biari baganti hari ado hari nang kadibilang mau tanya waduh Pada ceko mi katanya ndak ada sawambo Kok dapet pinta je pintu Balilah oto mi gak sabu Baitu bana malah katoinyo Ali Usman kini ko kalau dibilang ko iyo dak kamanyo piar kok si mau dak ko alu mati jale bisa damanyo piar cubo ditanya to ko lewat juang baitu kato darinya kini baitu mi kato Ali Usman Janot to juo plek nan di bali kolis serada anganam oemi Dek rundiang sudah etong salah sedi etong piti nanado dibilang piti simpanan dak cukui pembali oto dijual barang pariasan Ndak jo cukwi do pembali oto kiro timbu panganakan anelo iyo naninyo si Ali Usman
ambil saja mioto kadialir DP-nya malah kadi bayi karidit bayi tiok bulan maetong sudarun yang salah se iyo lo tuma katu emi kironyo tapi seminggu itu diambil oto kadialir dia stengka namu malah Ali Usman lah sanang raso dalam hati. Hampir seminggu oto sudah ambil tentu raun sanjo yo paralu oto baru supir kok baru tentu yo kancang lari bisa sajo nampu lubang dak manggu sang ayu doma Indak lama kata itu malah seminggu tu sudah diambil kini baik itu lami pada cuikolo tu lama tagak lagi lah pokok menggali apa itu mana katanya di Bali sayur di Bukit Tinggi dibawa ke Pekanbaru sayur di Pekan letak Kabama orang bau mungkin toke dari Batam tiba di Pekanbaru. Dek caminyo manang kabagadu dek laki meminta pokok manggali mayolo kato siemi bialangang isi toko iko tepaso juo bagi pokok manggali kironyo lah dapet pokok manggali dicari muatan sayur di Bali sayur di Bukit Tinggi ndak cukup muatan dicari ke Padang Panjang sehari itu mencari muatan otong madapek sayur babali ampek ton sajo muatan oto kanyo bau kapakan baru di Hari sanjo balik pulang tetaga oto di halaman kontak dicabik masih mati turun lainnya dari oto nyo naik ke ati rumah odek kandung semi di bungkui pakaian gak dua stel masukkan ke dalam tesambu barangke sanjo Pekanbaru kato sampai malah sekutiko mangapa pagi sanjo bana udah barangke elok pagi beres besok udah pai satu disabi rupo itu lejale demi katu inyo kok sanjo ambo barangke iyo to malah kita baru pulang tentu sanang di dalam hati jalan malam nangka di tangapu omi kok pagi ambo pai malah katanya tentu sayo ati oto rancak lo masa rupa itu ndak lama kadibilangkan nyo minta piti bali minyak nyo minta piti bali nasi di lapo nasi nyo age piti demitu barangke lancana bantu itu pulau Talam pulau Tarika ketiga pulau bantu taji Jawe salam emi katingga nyepai karantau Pekanbaru anyolangai detenei indak disinan kadietong dek lamu kadibilangkan iyo kapai nyolai manuju rana pakan langaruan tapo bilo katiba nyawa indak disinan malah di palamu kiranya barangke malah sanjo itu
Biarlah paus sama paus cubadak di dalam rimbu. Biarlah jauh sama jauh kok iyo lebar untung malah sanang jua. Membawa gale ke Pekanbaru, hendak di jalan di Palamu, lewat kampung Bukit Tinggi menuju di Payakumbuh. Tapi jam 9 tiba di Payakumbuh, lewat pasar ma Payakumbuh, ada rumah sabala kida. Rumah tu berpagar basi bacat putih di tepi jalan tagak dah menunggu ngotong. Kiranya guru menunggu oto Baranti Muslim Ali Usman sekutiko gadang pesiun Pariaman tababa jalan simpang lamo. Osanang malah mencali Ali Usman nak muda menunggu oto maei. Indak lama malah dietongkan Barantinya di sinan paika mabuk katoinya oto udah paika ma oto iko langsung Pekanbaru. Kok iyo langsung ke Pekanbaru manompang ambo hingga pangkalan baitu kato guru itu disabitnya manompangnya suruh naik di Ali Usman. Satu naik inyo ka oto la jalan oto dari sinan di hati oto inyo berkenalan baitu bana kok dibilang samo dandam di dalam hati tinggi bukit gunung beru menurun jalan koto tuo. Sama anjak dapik batamu hati di dalam digaduannya samo dandam di dalam hati samo luko rasa pemandangan. Indak lama kadi bilangkan dek untang teka di alam pedakik leka pangkalan hati di dalam ala dandang berkata Bu Nelly tadi dek untang sawah katu itu. Kenalan namu malah kini hati oto seorang bak namu malah Ali Usman nampadusi guru tu malah si Gus Nelly si Nelly panggilan inyo. Alasan nang rasa dalam hati dek untang teka dia lah kiranya tibu di pangkalan di sinan barang hati. Otolah ditampang Sawaluninya kawa pisah kini wa itulah diudah. Kok lebar untung gale Pekanbaru jalupa nane dari akan. Terima kasih malah katanya singgah besok ke pulang dari Siko. Lah iya lo kata si Ali Usman oto painya lah tinggal. Otengi buki air batu memandang tarik kota tua payah bercinta jo yang lalu lepai mandandam pulau di Indak lama malah ukatu itu barangke oto dari sinan ialah jauh perjalanan. Indak lama lambek di jalan di rangkiang oto Baranti sudah itu mapai pulau. Langsung daerah Pekanbaru hari badaruk-daruk kini ko daruk kasih yang tibu di daerah Pekanbaru satu tibu di Pekanbaru naninya oto kok dihitung. Nyoi riangkan cahaya baru samu muatan sayur tarik ke pasar bawah satu tiba di pasar bawah kiranya hari badaruk pagi tapi bana setengah 6
Sudah baranti di pasar bawah baretong malaunya kini jotoke yo nampunyo sayu sawah kata itu cupi paretong kok dibilang rundang sudah etong salase dibongkang muatan sayu. Bajanji beko jam 8 malah yo toke piti yo sakutiko bajanji malah di kadenasi di sinan ninyo manunggu. Kiranya malah sudah menanti sarupa itu menunggu di kadenasi toke beko mantan piti ndak lama kadibilangkan. Iyo naninya malah kini Ali Usman panek bapiki kabaman ngayi kopi nyewi yu narokoknya bakayu duduk di kadenasi wadaninya. Ia memandanginya keluar tanpa orang masuk ke dalam kade satu tanpa orang masuk dalam kade saya kiranya sawah kata itu tak kaju inyo Ali Usman memandang ke orang nama masuk. Kira si muslim malah jando emi baik tuana kata inyo basalaminya tu kini babilo pulang tibo man di pakan baru bilo tibo malah risiko agale nambah bau. Ko itu dan nambah sawi baru tibo ambo risiko gale sayu dari bukit tinggi tapi malang dah kata inyo jak tadi ambo berjanji jo urang toke malah lewat yang 9 nalun jo tibo piti. Pane hatinya muslim tadi awak waki ketua pasal bawah indak ado orang kampung do malah piti dapet wali sayu namu manuri toke tadi. Bajalan inyo badu pai manuri kok talale beku awak manuri labarangke toke kawatam baitu bana kato dirinya. Tepaso pai lainnya kini de iyo malah sakutiko ananiku datoke nama bali satu diminta malah kato kainyo kini yo ang membali sayunan kuyo katonyo toke tadi. Ba apiti ndak babarian berang hatinya ketua tu nyepacik tangan toke tadi kanyo tampak kanyo tarajangkan nyepacik malah di Ali Usman. Janji itu dah katanya kondaknya bayi piti yang dempa buntak yang bayang-bayang dempa singkek ni umuduya itu bana katanya tapaso bayi pitinya Ali Usman. Piti dapet tarinya ke kadenasi iko piti dah kawalanjo dek panik bana bana biar nak diambil piti ang nelain laudah tolong pulagi ang orang kampung ambung. Tapi deinyo kamabana ko iyong sayang kau dah kok sampai ke bukit tinggi agi anak ambusut balanjo piti katanya. Kok leceh itu malah kata Ali Usman diambil suko saja kini ba itu dah katanya ambo pulang leka bukit tinggi wasalamnya badu. Satu wasalamnya badu nan Ali Usman tahu baso jando emi si muslim tak tahu dari Usman laki emi. Barangke menuju kampung hati di dalam kondak sanang bertambah yang edu maei. Oh kata lainnya barangke malah menuju kampung oto lalari dari sinan menuju ke bukit tinggi. Lalape daerah pekan baru menuju malah kabangkinang angiraso di hati bentuk itu ia hati di mana musanang. Beda lepau sama pau coba dak di dalam rimbo.
Beda lah jauh sama jauh tak dagak bilo batamunya. Kiranya tekana janji jebuk Nelly nyewari nani anam jari nyotansong barangke dari sinan menuju daerah Kapangkalan di Indak lamu malah ukatu itu deuntang teka diala kiranya malainya kini naninya kini Ali Usman di Pangkalan malah dietongkan nyeturi malah katampik tinggal oto tataga malah iyo dake lapo kopi iyo nang kini nang dibilang watanyo inyo ke lapo kopi dia pak punyo lapo kopi le tahu pak di Bu Nelly. Memang yo tahu nak mudo badan ambu tujuannya mukasui ambu kini datang dari pakan ingin bertamu jo Bu Nelly. Tunggu sabanta malah kata orang lapo kopi nyo japi Ibu Nelly tadi berjalan kaki nyo kasinan satu tibu nyo dake tampe tinggal Nelly nyo baca assalamualaikum waalaikumsalam kata Nelly. Ado barito nambo sawi, ado tamu dari Pekanbaru. Bak namo si Ali Usman takaji ati Ibu Nelly tunggu sabanta pak katanya nyetuka pakaian jalan elo. Kalau Bu Eli kamalaga baitu bana kok dibilang tagak laki kacu kadang agak deknya sekutiko engko bak untak daun bodi laki baju sesak di badan. Laki tarompa malah tinggi tumi laki orok tanggung jengkinya baitu bana kok dibilang tali kata bakata nasa kata tunangan dukuang nasa kata tunangan palu sakata indah dandam de indak sudah indak disinan di palamu indak lamu desa kutiku ala turuninya di rumah bajalan baduo layo apa tu bayi buati apa di balakang kok indak tadorong tuo ndak karapek do di superoto kini kok biarlah katanya baun badaknya kanyang yuo indak disinan di palamu dek lamu lambek di jalan tibo dake malainya Ali Usman basalam sekali badaninya disiko bisa saja kaduduk rancak malah katampik tinggal ambunya bau di Bu Nelly katampik tinggainya. Nane bajinjang dari oto tibo di rumah malah tempe tinggal Nelly lalu duduk di ate kurisi tangan tarampe ate meja nane lok sajo nambah kaji buru ketibo ndak bakana de untang teka diala otakan inyo kama otak kini ko kalau dietong ko adu ayu tentu laba minum ayu kopi gulo nanya buekan. Akato Bu Nelly tadi danga diudah sabananya alasana raso di hati galai raso perasaan tanya ambo tolang lajawe ala kau dah berumah tanggung satu tanya serupa itu alun do ambo baru matanggo satu disabi alun baru matanggo beko kok nyampang ke Bukit Tinggi ambo pai sama jauh udang baranti kita di payuk boleh tahu mangande dai jawab pala buhe ndak lama walau katui turun yang sudah tong selesai barangke ke payung kumbuang
Joto malainya kini ya jauh tiga rala kini dibilang ndak lama kaliwatannya padirawang taban tak muda biarlah tinggal pangkalan angko paya kumbuanan diadanya. Indak di jalan malah di palamoto batambah kancang juga di Oto watambah kancan yuwo tiba di daerah Payakumbuh baranti tantang ibu rumah Neli nangko satu tiba di sini lah baranti kontak dicawi inyo turun lah naik langsung ke rumah Neli tadi basalam jo mandi bapak inyo nyagi tahu dake bapaknya baswiko malah sesuai bana jo inyo atau kamande wasabi yuo iyo sanang raso dalam hati tapi kok biladang kababelo katukurana dalam rimbu kok iko malah deinyo Bu Neli malah nangka elok rangkama makai tantu nanem punyo baitu bana kato mande kato sampai malah sakutiko batanyo malah mandenyo Bu Neli tadi dengan anak muda baru tiba siapa namu sabananyo wasalaminyo jalekininya sabik namu di Ali Usman undian sudah etong salase atanyo le sakutiko baabana tanyo le anyolai sabalung kato malah kasuda sabalung kato pagawisan ala ko ado baru matanggo atau ala babini yang si Ali Usman itu kata mande Bu Neli insya Allah bu mungkin alun ambo di dalam seorang sajo dado kalu lidah manyabi alun babini itu kata badannya antaba aloma oh bantu alai ko Presiden di Bangka Ulu balai kapatang alawi tinggal sawanto itu lain pulau nandi sang abi dipakan baru malana disawi naninyo si muslim sekutiko de untang taka dialang Coiko nasi dipakan baru anak di kampung nantaka nama oh anak di kampung malah nantaka nama itu bana sekutiko de ulah pau sama pau batang cubada dalam rimbu Ode ulah jauh sama jauh hati di dalam digaduhnya ndak lama sawah kat itu de untang teka dialang kiranya abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan naninya malah si Ali Usman kiranya iyo lai manggali belok pakan baru oh tapi nasinya nang kadietong tinggal dulu dipakan baru orang di kampung baritonya mae
De untang malah teka dialah pertamu malah sekutiko de inyo si Ali Usman tadi kan di rumah malah inyo Ibu Nelly kato sampai rundang selesai mungkin di sinan pertamuan barangke malah menuju Bukit Tinggi de untang teka dialah inyo malah pai dari sinan hari sanjo tibu di Bukit Tinggi lah sanang rasu dalam hati jujur bananya kabininyo nyesabi untang galejo labonyo ba itu bana malah dietongkan tapi de untang teka diala abiari baganti hari de inyo si Ali Usman sabulan sabantu itu lai manggali belok balai rasaki malaya do ko iyo malah kato kasampe samudi nanganti maei osawantu lai ko indak di sinan malah di palamu de untang teka dialah jorang rumahnya lah jujur sabi rugi jo labo tentu sanang di dalam hati ya biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan ada suatu bulan angkat 3 lagak jarang babalik pulang naninyo si Ali Usman urang nantingga batambah dandam ba acoy ko nanta jangan ngadi ba itu bana malah dietongkan kini de inyo sekutiku adu hari suatu hari agak de inyo mana siem itu iyo hati nak namu sanang malam malah kok dietongkan bamimpinya sadang lalok rasa pakaian diambil orang di badan tuang bunyi tanah solok diambil kayu tengah jalan iyo mato nak namu lalu menapik mimpi yo rasien ora sonan diawak diambil urang wa itu wana kok dietong tapi siang sekutiko jam 10 siang kadi bilang waduh orang memberi kabar jo barita baso inyo Ali Usman lah nikah jo anak payo kumbu di baso inyo nikah jo anak payo kumbu baitu bana malau katu itu ndak lamu kadibilangkan ati emi ndak lama lai jatuh badare aye mato di malo darah namo sanang lape kana langain mae oh ati di dalam indak lamu malah dietongkan de untang teka diala naninyo si Ali Usman lah lewat 3 bulan serupa itu jarang pulang ke Bukit Tinggi
Mayo tekabalan ikari payo kumbu baru-baru jo badaninya. Kambelu watang si kambelu di tepi jalan. Ostamanja dapik malah bini baru bini lamu nanyo tinggal di namun lo nalamo wala maningan baitu banana dibilang de untung takadialang. Waduh hari suatu hari kiranya maratang inyo kini Ali Usman karuma upiak siemi. O satu ratang inyo kasinan kiranya tapi hari siang itu datanglah pulang malah badan inyo. Satu tibunya di rumah bakato si Ali Usman baaba manwang mi kamanangi. O satu risabi rupo itu jangan itu dah kadi sabi jangan itu nang kadi bilang ya babacam carwate du ya udah manikicu badan ambung. Jangan mangicu ada katoenyo kini ba itulah diemi malu ambu kamangicu mangkok jarang diambu pulang ambu tetangko di bangki nang mie. Ambo tetangko malah di Bangkinang datang dari Pekanbaru membawa muatan bawang putih tetangko malah di Bangkinang. O mangko ambo talalai bantu iko pulang dangalah di emi ambo pulang sarupo iko menjapit piti malah pulang ke rumahku. Pancabi oto malayo di Bangkinang ba itu bana katoinyo ko itu dana disabi badaso bana badan udadai. Letigo bulan madai sabantu eko urang karide datang ke siko ndak babayi oto do tiok bulan nambo lapan yang mamikian kopi tilo nambah minta. O di malo piti diambu nang kado usao ambu indah ado badaso bana badan udah yoda. Ho ambo disangko malah urang dak tahu sajo ambo sabananya dak ala tahu dak ado to tetangko di Bangkinang. Oto tetangko di guru sekolah iyo kini jangan dikicu badan ambo oto tetangko di Bu Neli dae. Lajale udah nikah baru ambolo nang kawakicu abaitu anak kato badaninyo berang talabi malah Ali Usman kurang aja kurang mengerti malu ambo bini baru baitu anak katanya. Tapi kini dah kata mi ndak ado piti nang kadibao kalau ndak ado mi piti kato Ali Usman. Oh kok yo sayang ka badan nambu tapi kok sayang ka anak emi kok sayang lah ka badan nambu tolong sekali nangku indak banan dia do piti jua rumah cabi otomi. Pane batangka kabagigi ndak namu do maju waruma kini ba itu katanya manunggu malah gak sabulan kini ko ado besok ambo barian lari saja Ali Usman dari sini nalam Durango dia tetanggo manyang tabare ate pintu selam ndak asin curito nang kuela alinyo ditantang itu. Indak di sinan malah di palamu de untung teka dia lah kiranya masih Ali Usman nampai tindak sanang nantingga watang warandam
Lamasak padi rang Jambi, padi ditugan ada ju ibu hati urang nempai nanti nggak duka di amami kianya nama nanginya ya orang nanti gaya orang nanti gang jatuh badang are ai mato nambah mani putih talinya nambah intan putih pangarang jatuh cieknya mak jatuh aladu ladik gadang Pulau Mara olah buan bugi marini tinggimu sungai Pinang dalam galak campur jo tangi lapang ayam abang tenggang song orang omai Marapalam malah simpang tigo jatuh kaili paneang ngari Aikonya kasih nomor 2 nomor 3 lo kadinanti maei Ramu-ramu malah tabang karimbo kailiana malah simpang tigo marau nyesembayu kita tinggal kaset nomor 2 kita carikan nomor 3 di sinan kababaritonya Koto tanga malah kampung kambelu batang pigago di landonyo tapaso sabaru sanak dolu samu dinanganti odinamba latigo
Alalape malari koto tuo tawabang jalan simpang tiga. Oh tadi lah tinggal nomor 2 kini tiba di kaset nomor 3 Mandaki Malaya tantang pandakian Arina sadang pukul 5 di nomor 3 kita jalekan boleh ndak sanang Malaya isinya ramu-ramu tabang karimbo marau tantang tapi jalan kalau dicalik di nomor 3 danga kato nandenda katoan Kalang kawi muaro bayang galawat susun tapi pantai biaya dirantau urang pokok lenang amu adi oh kasih aku sampai Dibilang malah cerita nangko tinggi buki malayo dan pandangi memandang buli hari kamalaki sanjo kok di kanala angin di dalam hati tabayang-bayang nalamolang ngamong Presiden wala diwangka ulu balai kapatang alawi tinggal mana di kampung dulu di Pekanbaru kita sabi di Kita bilang malah di Pekanbaru iyo bak namu malah si muslim itu jandonyo semi daolunya la dapet kaba malah jo barito ba abana dapet kaba jo barito inyo salamu malah di Pekanbaru alun sampai ukatu malah setahun di Pekanbaru bapiti pulo badan inyo tekaba ala mewah pulo di malo inyo malah kata kaba indak mewah di malo inyo indak kasanang ba ako inyo kini badan alim si muslim de inyo malah ukatu itu de untang teka dialah ado dape usaha lain malah baduo yo abang si Asbon ba abana usaha lain da olunyo inyo dape manjua barang antik dape piti malah inyo di sinan
Lebih kurang memang adonan dietonyo. Baitu bana kok dibilang. Kalau didanga baritonyo. Ado sebanyak lebih dari 8 juta. Mangkok rasaki ado di sini. Nyo bangun toko di Pekanbaru. Oto nyo bali puluh di sinan. Awak alun baru matanggo. Kamanakan sajo joinyo. Kamanakan inyo ado jo inyo. Iyo bak namu malah si Zulham. Bak itu bana kadibilang siam panggilan badan kamanakan. Untuk supir malah de inyo. Inyo buninyo laba piti. La ado lo rumahnya buwe di Pekanbaru. Salamu inyo di sinan. Kok rasaki malah nangka datang. Rasaki ndak bapintu cai itu inya. Dipakan labaru. Kalau rezeki malah kok kaado yang ndak berpintu rezeki datang itu sao dulu di sinan sabalun itu sao karajo di pasar bawah. Ganti ketua malah la olunya gantinya si abang asbang tapi ada usaha lain dapat piti. Lasanang raso dalam hati lah batok kolo dake pasapusan. Macam mana nan ditampu baitu bana kok dibilang de untang taka dialah. De inyo malah si muslim tadi awak lah mewah dirantau orang tabayang anak di nagari maei. Indak lamu malah ukatu itu de untang malah teka diala kok kadituri pulang ke kampung tentu gak bedo mamikin. Kini ba itu diang am katoinyo calik nak pisang angka bukit tinggi ba itu bana katoinyo kini nangko pakai laut tu awak nangko barangke besok ke bukit tinggi. Calik juo lamin tuo lamuang malah siem itu antalai duit juo antai indah atau inyo anak kandang ambu pak namu piek sapriani sadang bau mua dulu 5 tahun batinggaan cubola calik ke bukit tinggi bakato kamanakan inyo kalau piladang kababelo katukurana dalam padi. Kok itu mama nanelo diambo bisa saja pai baitu bana kato kamanakan dek rundiang sudah etong salase tapi bana sanjo itu inyo mangeci hari malam nangka dibilang kok malam kadi etong kalalalo ditampik tidur satu lalo ditampik tidur panek maer yang kama yang takalo inyo tu kini.
Hari malam lasa malam itu naninyo malah kok dietong si muslim nang kok dibilang bermimpi badan dirinya. Alat tabang masih pensi nggo di tiang biduk Cino membari aruk saja mimpi awak tersinta nyoda adu hari badaro daruk siang. Ba awak nari ko siang hari tando badaro siang nambah kukuk candonyo ayam nambah pico buninyo mureh. Indak siang hari di ayam, indak siang hari di murai. Ba itu mana laka dietong hari pagi nangka dibilang hari pagi nangka dietong. Satoinya besat cinta lalu Bamanong luduk sama seorang Sudah bamanong sakutiko Kuran mandi nyola mandi Tuka pakaian jona nelu Tak lamu sawa katu itu Sudah minum nangka dibilangkan Sadang duduk inyo Bapikir malinte kamana kaninyo Jam barang ke am katoinyo ambo pai le mama kato si am tadi ndak lamu sawa katu itu kontak diambil sawa katu itu barang ke kamanuju kampung hari kaniyo jam 8 siang kamanuju kampung abuki latengi Kok rami balenya malah sungeliku kawale anak mama laki sanjo ditinggal dulu menuju kampung dari Pekanbaru di kampung Bukit Tinggi to sabik pula. Naninyo malah siemi nangko kironyo yo anak inyo ado hari suatu hari bakato inyo anak kandang de ibu katanya ayu oleh buat tangian marase awak mabantu ikona Marase awak mana katanya eminangko ba kok itu bana katanya bertambah bedo kok ditukar dirasolai kesanang o kira tande pitinan adu ba itu kato eminangko manangi lainyo yo anaknya bakatoinyo laki anak Homanya sabana mana eyang bocah iko kalau disakar ulang-ulang yo nak rabanyo jale timpo batimpo nae kamano awak le kabatenggang nasib di badan bantu iko nae Sadang menangi malah sarupo itu ayam atau ma badare-dare Cuman putih talinya cintan putih pengarang Cokaco jatuh ke batu sama menangi jo anaknya
Kini ba itulah di mande, kini ba itulah di bula jale ayam urang buru mangadeinyo kok tabuang biala buru ayam bu. Urang karame mabuna babuang itu kato anak inyo samo manangi kaduonyo maluluang marato yung. Hoaye mato tabare bare yama. Ndak lamo sawa katu itu tuan Joiko bana nasi awak badaso bana Wantua iko na itu kato emikini tuan Kini nak lama walau kata itu deknya malah minangko iya kepada anak kandung inyo yo salam bu anak kata inyo ndak tantu idik coiko oh disakawatang dulang-dulang dikarek jatuh sularonyo yo nasi banaga anak pamalang dalam bapiti coiko jadinya mae Bekato pulo anak kandung inyo kok rami balenyo buanda buwe rami dia anak malah mudo-mudo Kalau parange ibu babuwe di dalam bapiti tande sadonyo Sadang manangi yo anak macam itu jauh pubilo kawatamu samu diranganga awaritanya ketek babuenya Aja buayannya ya buayan Gadang wajang alan kaki saja warombaknya ngawa dalam badan kalau di kanannya nak Wantua iko nak kandungan Indak dia ngasuh rigoring go pupik sinangan doang dalam pangadi indak dia ngasuh bantu iko dapik cuy iko nantajang adiana
Taluk kabuangnya nagari bumi anak bumi tempat tabang abang simpang tiga tubuh gapu obat tambah kuri de indak bapiti doma sensaroti bonde kandung layangkan nangasam di musung de pali musung hutan di malang aku sari lokang awan nangkap pandai manolong nang ngasih bantuan iko de tuen pada sobananya padi di sawah padi masak putih warenya ande kandunge dudak mae honde kini baru badan manyasa ndak olu ndak tahu dona sawantu iko nakan duenge alu aluangnya pagaduku duku pagamana jalin juangan hana kandunge dudak nangae jadi kadang karo pihak bantu kok tahu dulu bantu itu ndak namu mandi membuangkan raso kaputwi jana ora lewadan akan wengi sayangi buna
Sadang sarupa itu malah dietongkan datanglah orang dia leroto kiranya sadang menangi bantu itu meminta piti karidit oto jauh piti kadibaya jangan pembaya karidit oto lepak nangka ado pembali baril nalaku ngurang oh apa apa macam katorisinan membana pak badan ambu nak bisa doleh membayar kau ingin juga malah oto itu atau malah membayarnya cari saja lah Syali Usman inya babi ini di payoku Satu terang kata itu pai saja orang dari dia leroto naninya jo anaknya menangi juga di main dak kamanangi babedo nang asip na awak nang angko hana kanduenge nak kanduenge honde kok nyampang cuy ko bana nasi badan kok nyampang indak namu elok kama badan kama ngapei kawan dak ado nama nolong nan urang lawerang wakuli liang betapa dandam dalam hati anak kanduenge indak lama malah serupa itu naninya malah kok dietong tabayang-bayang nan dirantau tabayang-bayang na lama-lama sadang serupa itu nan dibilangkan mandasi oto di luar satu mandasi oto di luar kiranya lelaki pagakainya baranti oto lelaki pagatu satu baranti oto rakik paga tekajui lainnya kini siami itu rasu ado jurang nama mencari asu piti jurang nama minta bakato inyo kanak kanduang onde nak kanduang dengan wana kok nyampang beko orang bertanya katuan ibu lah di rumah anak kiranya malah ukatu itu naninya orang datang joto tunya baranti serupa itu dicabi malah kontak oto nyobuka pintu perkara rumahnya taruh ke dalam sakutiko satu tiba dake rumah emi nyobaca assalamualaikum waalaikumsalam kato nama nanti tekajui malainya kini tanya orang nan datang mai ibu dia kato inyo
Mama nak katoinyo kini nangko satu ditanyo sarupo itu takajui naninyo nang ketekko apa sia ko pak katoinyo Sapriani onde nak kandung Sapriani onde adik dari badaniko nanambo sawananyo datang kamariku ado sangkutan yo bapak malah Sapriani iyo kamanakan dari ayah koma Sapriani kamanakan de inyo si muslim nangko ambo suruh pulang sarupai ko kamari mencari nak kanduang ko le adoyu detpenei Satori sabi rupiti buka adik kandung katanya ko itu malah kok dietong ko ibu pak na ditanya ko inyo malah pai tadi kabalakang nyo suruh cari malah dinyo kini malah disiam tadi nyo cari di nang keteko kira ibunyo manyuruh di balakang dapur ndak orang lain do buti budak ke rumah wa adik ayam bobana datang kamari detpene indak lamu sawakat pitu sadang citu nan dibilangkan kini ba itu malah katoinyo nangko kita calik ma ibu kurang nan datang tu kiranya malah yo tagak sekali emi tadi nyepai malah ke ruang lebar batamu malah dake burando satu batamu di burando samu takajui kaduanya detpene Samo takajui kaduanya wa itu bana katoinyo basalam memi jo adi ayananya kini wa itu lah deuni mangkok datang ngambok kamari adonan orang pulang dari Pekanbaru kamanakan juo di badan kami nambak namu malainyo siam itu inyo duduk di kade kopi nyo suruh imbo diuping emi supaya sanang dalam angati mae kiranya nyaimbo malah sekutiko satu nyaimbo malah siam tadi pai lainnya karumah tu naik malah karumah emi tadinya baca assalamualaikum waalaikumsalam kata orang mananti bilang pulang dari pakan iyo tadi ambo tibo satu tibo tadi di rumah mau japi malah maetek malah kabalakang mangkok kami pai kasih kau mangkok malah paralu bana pulang inyo nang kini malayo mama nanti Pekanbaru manyuruh pulang rupaiko manjapi malah anak kandungku manjapi upiak Sapriani
Baitu wana katenya satu disuruh kamajapi satu disabi kababao sapriani naninya malah iko siemiko ati naninda lama lai kini wa itulah katanya emi tadi kok ya pai anak ambo sapiani nasi ambo amba apulo wa itu kato darinya. Oh kalau itu namin tuo tanya kok itu nang kawa bilang jangan cami min tuo jangan ragu. Kok pai kok mau pik sapriani nak mungkin lo anak pai duk tinggal boleh saja pai yo kami baitu wana katanya la tanang raso pamikiran dia indak lamu malau katu itu de untang lata kadiala jadi kini nyawa tanya kok iyo am dipakan baru mamaang tentu di sini nyola baru matanggo tentulah adolo bininya malah dipakan baru cuy itu kato malah emi onde mintu malah kato inyo kok itu diambu yo ndak jale kok itu malah nambah tanyo di sinan saja beko tahu di sinan saja barisuk tantunya kini ko dangakan wana sedangkan inyo emi tadi nyobau rangko makan seluruhnya air talata tentu baminum nasi taidang tentu kawa makan baitu wana sekutiko dek panek rundiang kabar rundiang tentu lapar dibawa makan sudah minum bekato sekalinya siam tadi onden malah kini sapriani lakian pakaian elok barangke kita kepakan baru satu disabi rupa itu naninya malah eminangkonya tu kalau pakaiannya nanelo baitu wana sekutiko yo kamanuju pekan baru iyo ndak lamu malah dietongkan naninya malah siemi tadi biarlah awak malah do anak kok malah gak nyorancak yung indak lamu sawah katu itu rumah ditutik kawatinggan pakaian kadibang au nampak ralu lasayo retwene pintu waktu tek kawat tinggal ndak lamu sawakat itu barangkenya dari rumah tu soto barangkenya di sinan paijo kamanakan laki lamonyo sambil menuju pekan baru naninya anak tu mayo paijo induknya mencari bapaknya ke pekan bang ngaruh indak lamu malah ukatu itu de untang lataka dialang naninya emi yo anaknya paikan yo jo siam sekutiko adi ayahnya pun barangke yuong
Indak di sinan malah di palamu alam duranggo ate tanggo anyang tabare ate pintu. O salam tak asin curi toko ela alinyo tentang itu di Inyo pai malah sawa katu itu kita bilang nanti enggak rumah kok dietong iyo kini malah dibilangkan nemi pai malah yo anaknya pai samu yo kamanakan laki lamunyo wa itu bana sekutiku anta kaba kok dibilang malang ndak dapet kaditulak muju ndak dapet kadirai. Emi pai ali Usman latibo pulo takajui inyo tibo risinan rumah batu di tapati kamalaga abadaninya ba itu bana kok dietong bamanuang dudua inyo malah laki rumah tu sadang bamanuang sakutiko di malo indak katabi manuang mangkok bamanuang badan dirinya bapiti rasul agak kurang dalam saku disangko kok leka dapet piti awak kasiko rumah batu tuik ditapati jorang bini baru lalenjang pulo kamano bang adan Oka mangga pele mai Kama badan lek kama gape hati nanindak namusana kok nalamu sabantu itu pulo anta kama lapainya nambaru joinyo lagak lenjang de ula piti la kurang de ula usao indak ado namulo tabuang dinan bang ngaru kiranya malah si Ali Usman pada malu awak dirang banyak tapaso saja menyuruh inyo nanggak nansinan duduk malah di belakang dapur rumah si itu badare jatuh waya mata di ambil talang malah kepanggalan kailia jatuh sularonyo ditinggal Ali Usman malah di kampung malah sarupo itu obarombak nyawa dalam badan hati di dalam nadi gaduhnya mandaki urang jam 1 menurun tarui jam 2 Oh tinggali Usman malah sabantu itu orang kapakan baru dicalik pulau tuan. Ndak lama malah dietongkan kiranya malah kini si Emi jo anaknya Sapriani. Agak sarato malah joto itu nyopai kapakan baru Josi malah supirnya kamanakan tumainya si Muslim
Nyo singgah anda olu malam eteknya disiam tu barangkek tarui sudah itu nak lamu dibilangkan barangkek sanjo dari Bukit Tinggi nak lamu kalau dietong menuju daerah Malapakan Baru walalapi di Bukit Tinggi anda menjalang payo kumbu oto balari ne kancang jung Okarolane oto inyo ba itu bana kok dibilang agak de oto kancang larinya bunyi sarasa lah koto baru bunyi lang kisau lari oto bantu pucu dilancakan bantu balik digatiku batu kumbang des lapis sanju ba itu bana lah kok dibilang indak tawado sakutiko Indak di jalan lah di palamu ada lapi di Bukit Tinggi manjalang rana payu kumbu wangi rasu di dalam hati dah jauh desamu jauh satu lapi di payu kumbu kamanuju inyo kapangkalan lubuk bangku denan ditampu di malu hati indak karusu barombak nyawa dalam badan bedok kok pai obat tambah rusuh ama Iyo sanang raso barangke madirangki yang baranti makan hari malam semalam itu indah di sinan di palamu tibukan inyo nan di sinan barangke bulu dari rangki yang tu sudah makan sudah lah minum pai lainyo sekutiko joto kepakan baru indah di jalan malah di palamu hari badaro darang siang kironyo lape malah di Bangkinang menuju rana pakan baru nampai hati ndak sanang antalelo dape batamu ba itu bana sekutiko tibuinyo di pakan baru hari tapi jam 6 pagi nyotarui malah ketampe muslim di bawah di kamanakannya satu tibuinyo di sinan Tataga oto malah di alaman naninyo tu masih mitu gak ragu tu mainyo turunnya imbau malah di siam turu lamitu katanya 100 piek sapriani satu turun ninyo dari oto ragu-ragu semi tadi ndak bisa bu mandaki bedo ko ado bini si muslim beku laberang lonyo dake ambo tagak sajonyo di balik jalan satonya tagak di balik jalan nyo japi balik di siam ndak ba ada mintu katanya mangalo itu wapikian Nyobau langsung malah ketampik tinggal muslim nangko kironyo tibo di sinan tekajui muslim mencaliknyo satu tekajui sekutiko ati nanindak lama lai iko yo badaso bangana maei awantu lai ko Indak lamu malah katu itu kiranya pai langsung ketampik tinggal muslim di bawah di kamanakannya mawatamunya ya si muslim sama luko di dalam hati di siko dandam siko beng edong Tapi anak malah jo ayahnya sanang watakmu jo ayahnya iya bapak gui ayah di Sapriani
Manangi ayah malah mencari anak pada subhana yo nak bantu iku na Obiya lepau mana sama pau batang cuba dalam imbo biya la jauh jo ayah na isa mo jauh ma batamu sabantu iko muju bana rasaki ayah ado muju le ado sabantu iko rasaki datang batamu ju ambu jo anak mama itu bana katoinya tuan indak lama malah dibilangkan aninya upiak sapiani badaso ya bantu iku ani batinggan di korong kampung ndak basabi doa ya pai itu anak kato anak inyo sulasi ladi tapi jalan jelak bajelo sularonyo sadang lalu ambu dulu ayat tinggal bau jatuh ayah matu mayai itu anak kato inyo tuan Nasi mencari malah bedoju itu nama kok dihitung dak lamu sawa katu itu de untang lata kadiala agak de inyo kok dibilang de inyo nak kandung sadang manangi ai mato badare-dare jatuh kalungutui oma ona Oh ayi elamato detene Indak lamu malah katu itu naninya malah siam tadi Urang lasalase sarupo itu manangi wakato siam kamama iko mintu malah katolinya Mencari muslim nak emi berang hatinya nak tabang aduh Omanga dicari yu ambo kamari ambo la tausi dulu dari sinan manga baturi yu ambo siko namparalu di ambo anak ambo baitu kato dari muslim di Bakato pulo malah badane mine udara ngakamula la elo doda kambelu bana jauh talendo padi jambi Oh indak lo elo doda itu bana kini sesalan di badane mirai Mandanga kato malah rupo itu berang talabi yang muslim tadi nak perlu dicalik wana kola tausia dari sinan elok barangke sajo katoinyo sadang batangka kare kecek rupo itu datang sekali kiranya abang si Asbon mencari malah kini ko malah inyo muslim Anyo baca assalamualaikum waalaikumsalam kata muslim nyuruh duduk abang si Asbon basabon salam inyo kasadonyo
Iko sia ko am katoinyo abang aspun iko mintulamu dari kampung mandi dari sapriani ko yo ba itu katoinyo. Oh jadi ko yang doang malah muslim nanti kampung kini ko ba itulah katoinyo tujuannya kamari tentu elok cariinyo. Tapi kok dapet pinta je pintu rancak babali anglik kana lamu pado ju kana lain ka dicari baitu bana katoinyo wa pikir panjang muslim tadi sadang bapikir rupa itu ayu nang kadipikian bedo ko idui sanseju ko iyo lai ka babali bisa malah disalahkan dipakan baru nangku ba itu bana katoinyo wakato malah si muslim tadi ndak bisa dodahu babali ati ambulu nelok bana satu disawi rupa itu lejale yang si muslim kalau awak baru matanggo kalau lah jando nama nuri atau lah bini naluna ati itulah bisa cuma dipakai dak olu kare hatinya kini ko sasalan tibu kok lamanya rasa rupa iku urang ampilita yang diwayu rancak tanggung jawab kita sendiri babalik lalik kana lamu itulah sang anang odi kata lainnya indak lamu malau katu itu de untang teka diala kita bilanginya kini ati sanang pikiran lanjut wa itu bana dibilangkan kiranya ma dipakan baru abiari baganti hari agak deinyo malah disinar yang sudah etong salasai lu nampe seminggu kawannya dipakan baru dek layado malah membujuknya dek layado malah memberitahu kana mana hampir malah 3 hari dipakan baru lah dapet kabar kawan-kawan kironan sama kawan joinya muslim basuhnya muslim malah sakutiko babalik yuo kana alang ngamo indak lamu malah ukatu itu naninya malah si muslim tu salamu malah lah babalik kana lamu Wati sanang pakira lanjut bakatonya dak emi dan ademi sabananya kondak sayang lambu kana arah namu balik kana lamu di Baitu wana malah katoinyo kini baitu lemi katoinyo janang di kanan lamu-lamu itu kini lebih dari kitu idik baru lihat badan kita baitu wana katoinyo naninyo muslim dipandangi aduh batokoinyo kini nangko tampek tinggal rumah lah aduh tolata bali pulau Lapa balik kana lamu mungkin anak baransu cadik yu kini ko sanang raso dalam hati
Abiari kawaganti pakan Nabi pakan kawaganti bulan baitu wana sekutiko baru sabulan kadietongkan semanjak balikan alamu mau tahu tanya Yosiemi lai kuelok juru mari kampung baitu kato darinya ko indah elok rumah di kampung dibuat na baru kato inyo na lamu tentu bisa dikontrakkan dake urang diambu boda kato emi tadi tasara kepada udah kok dah buat rumah jadi ju indah diambu indah ba nampoko ambu tolong pakai baitu kato dirinya de untang teka diala de samu sanang kasadonyo anak betamu jo ayahnya inyo babalik kana lamu sampai hati ala sanang disiko kawa baritonyo jos itu kang atu o carita lai ko Dicito padi tapi jalan dipijak orang sanjo-sanjo disiko carito awak tamatkanlah samo sanang kadua nangkang welu malah di tapi sawah diambil anak muda-muda kamu yang ladi tapi jalan batang pihak go dirabanya odanga kawana di rusana katonan sabananya di masajo namandanga oiko carito malada olunyo disiko carito ditamatkan buli ndak sanang kiro-kiro nangkai lie urang padang tampat kalau saka malah batang lado badare jatuh anak malah paneari disiko carito tamat barisuk dibuat na baru pulo samu pulo kita nanti nangkasawa malah ripantauan ko iyo malah padi dili kampung paling kadusana mandanga dipasankan iyo carito nangko malah jantu ala buli dapet mandanga bantu iku wapo namo judul carito nangko rumah sudah sandita bongke marapalam malah di tapi jalan ko iyo tarui malah kesimpan tigo bagolek jatuh dua tigo di masa jodoh sana mandangakan iko lepasan dari ambu ko ingilah dikasih cari konangko tanyo sajo ke kiri rekor di muaro bungo tampik membueknya di situ ado menyimpannya
Marapalam malah di kota baru jatuh badare sularonyo limpanang di dalam padi. Oiko carito naromi sarato muslim carito na baru antako lesanganang di dalam leang hati kayu gadang di tepi jalan jatuh daunnya manyularo disiko carito mari tamakan sambuangan inyo leindang aduh nampi gago di dalam rimbo diambil anak kampung pale batang kaduduk di landonyo. Memang iko carito di kaluan judulnya rumah sudah sandi tabongke tolong di dusana malah di padomayu. Tanjung Sabah kota mananti kailiraba maladi eka subarang padare jatuh daulado ala kasanang dalam hati kok le pandai watenggang dicari pulau Owes nambah haru